je vais vous laisser un peu tranquille. Moi, tu reviens. Ah, peut-être. Si on veut bien. Si. Voilà, il a chanté le faussaire et nous allons non pas jouer, mais nous allons être les faussaires avec Catherine. Ça tombe Voilà, bien. pour deux raisons. La première raison, je ne l'ai pas dit, mais je le dis maintenant. Donc, le livre collectif a été coordonné par moi-même et par Bella Welton. Et Bella Welton nous a téléphoné il y a 2 heures. Elle est souffrante. Elle doit être atteinte par le virus qui a atteint tout le monde. Voilà. Et donc, elle n'était pas en état de venir effectuer la lecture que nous avions répétée d'ailleurs avec elle et Catherine. Donc, dans l'heure qui nous était impartie, vers 5 h du soir, 4h30 du soir, très exactement, nous nous sommes téléphonés avec Catherine et nous avons essayé de recomposer, non pas le montage que nous allons lire, mais de recomposer la distribution vocale à 2 voix au lieu de 3 voix. Alors, il est certain que ça modifie de façon conséquente, mais comme vous n'aurez pas l'original, vous n'en souffrirez pas trop. Voilà. La deuxième raison pour laquelle il y a une dimension de faussaire, c'est que le montage que vous allez entendre est un montage que j'ai essayé de réaliser sur la base justement de ce que j'évoquais tout à l'heure. C'est-à-dire, le lecteur que vous êtes ou que vous serez aura loisir de cheminer, de flâner d'un fragment à un lambeau, voilà, de picorer, et puis de construire sa propre unité de pensée, son propre mouvement de pensée dans ce picorage, on dit ? Picorage. Non, c'est parce que pic, orage, oui, voilà. Et voilà, donc je suis un peu le faussaire puisque je me suis substitué à un moment au lecteur potentiel que vous êtes pour tenter d'actualiser, voilà, cette flânerie virtuelle. Alors, je l'ai fait sur la base d'une miniaturisation, c'est-à-dire que ce que vous allez entendre représente 1/10 du livre. Et à la différence du livre, donc, enfin à la différence du livre en son état, mais par rapport à votre état de lecteur, en fait, j'ai réalisé un enchâssement des fragments et des lambeaux, en tentant d'établir cet enchâssement suivant un rapport un peu disjonctif ou de tension entre les uns et les autres. Donc, Catherine Jarret. Nous commençons. Dans quel océan sans fin décidâmes-nous d'apprendre à vivre? Frère, vous sentez comme moi qu'il se passe quelque chose de bizarre. Ils ont vu la justice se parlant seule au bord de la ville, là où les lumières se diluent dans la brousse, là où la terre commence à exister. Frère, il se passe quelque chose de bizarre. Ils ont vu les crapauds venimeux essayant les vieilles partitions et un nuage d'insectes décollant pattes nues en quête de cirage pour leurs bottes. Il se passe quelque chose de bizarre. Tout va très vite. Une vérité pauvre est entrée dans la pierre, le front dur. Quelle fleur d'avant toute chair. Le temps fut à la peine. Il y avait de l'homme dans les volcans. Le feu creusait, c'était un commencement. Les espaces n'en finissaient pas de crier. Quelqu'un a dit « Rien ne peut se prévaloir de porter la lumière. La vérité est une ombre. » Et par là, vous savez le peu que l'homme pèse. 4 onces de poussière dans le creux de la main. 4 pieds de terreau dans le creux du chemin. Et le retournement dans la première glaise. La lucidité est la blessure la plus rapprochée du soleil. Sur un chemin sans âge,
la persistance du chant, folle chevauchée, la guimbarde sans âge, la guimbarde égrène la clarté du rêve et de l'éclair. Les lumières virent au silence sur son passage. Tout penche, vrille, s'affûte. Des ombres passent, à contre-courant les algues. Un enfant smack radoube débarricade les nuages, polochons emmêlés. Est-ce là l'archipel? Éclat de vie. Comme brume mêlée de neige. Pourquoi ces fleurs coupées? Le vase est un abîme où surnagent des photos jaunies, écornées, dont l'encre se délave. Un trou noir et la violence de l'oubli. Il n'est plus de chemin, plus de direction, plus qu'un chemin de ronde. Et le feu de chacun mêlé, aux plaies de la terreur comme au plaisir de l'amour. Kanak écrit que chacun arrache de son cœur l'arbre de sa discorde. Nos ancêtres jetaient à l'eau l'arbre du deuil. Nous voulions dire à toi, l'homme qui tue. Mais le mot se referme sur le malheur, chaque fois dans sa cruauté. L'enfant, nous ne savons plus si l'homme, au front dur, peut être aimé. Nous ne savons plus si la pierre soutient la vérité tendre, quelle vie suspendue souffle le pauvre petit vent. Le roi est nu. Mais l'enfant prend le visage adouci d'une pensée après la peur. Il vient à la bouche de l'homme qui dit l'incertitude chantonnante, le respect des espérances, le goût de l'herbe, la parole éperdue de l'étranger. Nous ne voulons pas de la haine. Donne-moi la main. Et grandissons l'un dans l'autre, proie captive d'un vent, vol d'oiseaux solitaires. Tu es comme la moule, enfermée et tranquille. Tu es terrifiant, mon frère, comme la bouche d'un volcan éteint. Et tu n'es pas, hélas, tu n'es pas 5, tu es des millions. L'hiver est noir. Pour ceux qui avancent ta main perdue dans la fragilité peu tenable des choses, et ces étoiles, sur les dernières à fondre, encore, sur la langue crevée des hommes. C'est la faute à la neige. On dit ça, la trace de la neige. Les démons s'y invitent chaque nuit. Dans la glace, on voit les traces au matin. Sur les vitres, des traces de neige en larmes. Ce n'est rien. Ça passera. La neige. Verrouille bien le volet, puisque les vents se déchaînent. Nous voyons vraiment clair ce soir, et j'ai l'impression que je sais que tout, là, dehors, est fou. Une bruit de rosée coule dans les bambous. Il y a ce mur blanc, au-dessus duquel le ciel se crée, infini, vert, totalement intouchable. Les anges y nagent, et les étoiles, dans l'indifférence aussi. Ils sont mon milieu. Le soleil se dissout sur ce mur, il saigne ses lumières. Les pauvres, les opprimés encore, recueillent dans le calice de l'histoire rouge le sang qui sauve. Les fleurs pleurent de bien chaudes paroles, avec un soleil qui efface toutes les larmes. Ô femme de toujours, reste de toujours, et embrasse-moi, embrasse-moi. Mes travers et mes atouts, je les ai rêvés,
plus de 100 fois, saisis dans leur complexe inanité, dans leur réalité nue, dans leur saillie, éperonnés, salis, réinventés, remis en scène, entre et au travers des feintes lunes voilées. Le mal me dévisage, et il pleut sur les joues des filets d'amertume. Le destin s'abat sans pitié sur 2 dragons que leurs ailes opposent. Il reste pourtant les chants qui savent révéler les amours secrètes. Laissez-moi debout, au vent, de mots dévêtus de sens et sourde. Je ne peux plus l'entendre, ce mensonge de mots. Sur mes genoux, le manque d'air s'amoncelle, invisible. Respirez, invisible poème. Toi, me reconnais-tu, air, encore plein de lieux qui furent miens? Écorce lisse, toi, un jour, voûte et feuillage de mes paroles. Le puits profond le sait bien. Tous, jadis, étaient profonds et muets, et aucun ne l'ignorait. Le puits profond le sait bien, mais jadis tous le savaient. Un rêve aujourd'hui tressaille en cercle. Il y aura peut-être des yeux échappés par miracle à la vue des rues, des cadavres. Il y aura peut-être des bouches échappées par miracle à la parole déserte. Le désert, avec ses étoiles vendues aux enchères. Nommez, nommez le bonheur volé, l'oiseau, l'enfant, le pré fleuri. Il y aura peut-être des voix. Un écho répété. Dis, demande doucement l'enfant à sa maman. Quand vont-elles pousser mes ailes? Tout ira bien, ne t'inquiète pas. Tout ira bien quand le temps viendra. Dans mes rêves, je dessine l'homme qui, dans l'écriture, combat l'écriture, combat la raison, combat le désir, combat l'homme. Tu peux mâcher, depuis des siècles, l'épaisseur sombre de ta peine. Tu peux livrer ta gorge grise à la chevrotine des jours. Ce monde n'est que la crête d'un invisible incendie. Les abîmes d'amour ensevelis épouvantent le rêve. Tant d'eau, tant de soif claire. Et les corps par milliers, des noyés, au regard de vent et de vagues, des noyés aux yeux de sable et de lune. Tant d'eau, tant de soif claire. Au front des arbres, entend le murmure des flots. J'ai connu l'être autant que le non-être. J'ai cru percer à jour le haut comme le bas, mais je ne connais rien si je ne puis connaître l'au-delà de l'ivresse, en l'au-delà de moi. Mes travers et mes atouts, je les ai souvent rêvés, mais ils, au même titre que vous, air, traversent Tattva et roses greffées, la fange sacrale et ses lunaisons pour renaître là où on ne les attend pas. Chante, ne parle plus. Le précipice pâlit de fièvre, les mots refluent comme du sang noir dans la tranchée du rêve. Effraction! Déshabiller l'ombre des silences. Marronner à rebours, marronner sur l'écume rebelle, marronner encore et encore et encore et encore, conque parole, compte encore et encore. Qui ne connaît le destin ne peut vivre en honnête homme. Qui ne connaît les rites ne sait comment se tenir. Qui ne connaît le sens des mots ne peut connaître les hommes. Et si l'imaginaire n'était qu'une île lointaine, sans possibilité d'accostage, sauf
à se fracasser contre les récifs d'une fable. Je connais la terre par la terre et le ciel par la lumière de la terre. Deux bruissants nuages, deux, accrochés aux pentes du temps. On découpe, on taillade, on travaille. Si petits sur vos bois, vos abîmes où je verse les mots. Un cri mat, les nuages en plein ciel ont chuté. S'il n'espère pas l'inespérable, il ne le découvrira pas, étant inexplorable et sans voie d'accès. Parce que des fins neuves provoquent des émeutes au fond des faubourgs du sang, et que les écluses de la patience fléchissent à travers la géographie mouvementée de notre rêve, nous allons sceller les chevaux fabuleux de la révolte et du courage. Eh oui, nous sommes des encombrants, et quand l'oiseau rit jaune, l'homo ça pince, le serpent à sornette, rien que l'oseille, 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 le remue-ménage, le piéton didacte, l'angoisse, le câlinet. Les hommes sont si nécessairement fous que ce serait être fou par un autre tour de folie de n'être pas fou. Oh, il n'y a de sens que dans les interstices de la représentation. Dans la ténèbre, le cœur bat toujours plus fort. Chaque battement d'aile résonne dans les veines. Quel oiseau cerne la fenêtre à cette heure? Quel présage surprend notre endormissement? Ce matin, quand même, il était très triste de marcher dans mon voisinage dans le 18e arrondissement. La police française très armée devant toute boutique imaginable. Je rentre dans une boulangerie et la dame qui a toujours évité de me servir est tout à coup gentille et heureuse que je sois là. Une autre dame derrière chuchote. Nous sommes entourés de barbares. Après le tournant, il y a la ruelle d'après. Il y a un vent nouveau. C'est là. Les gens qui s'aiment depuis longtemps vivent tout juste avec quelques mots. Puis un livre tombe, un poète frôle le crâne de l'enfant. Par la fenêtre, il veut attraper les voitures. Dans les yeux de la femme poussent des fleurs multirisques. Et le vent sans histoire. Descendre les 4 étages sans ascenseur, enceinte ou non, avec l'enfant. Les nuages macarons s'écartent, laissent la pluie. La chaise roule sur ma robe. L'enfant tire sur les manches brodées. Il rit dans son sommeil. Les arbres passent comme des gardes nulle part. Ne jouez pas aux luttes. Le philosophe et les forces de sécurité remontent aujourd'hui côte à côte. Des mots, des mots. Fouillez la foule. Le théâtre, oui, aussi, là, derrière les balles perdues. Dans l'impasse d'un miroir sans papier. Comment s'appelle la liberté de dire? Qu'as-tu à déclarer? Il dit qu'il est de plus en plus nombreux à mener la vie dure au psy. Mais toi, que dis-tu? J'ai revu Pasolini dans son sang, face à la nuit de Salo. Les événements patientent à désirer d'autres confiances. Une voix tend l'oreille à l'humilier contre la corde dans le sable mouvant. Quelle fleur est-il? Un bouquet d'indicibles sur l'aube, contre la peur du large, dans l'interstice de braise, à ton regard. Qu'on jette les regards en avant ou qu'on les reporte en arrière, on voit et l'on verra toujours les peuples prendre de la nécessité les mêmes conseils.
Que faut-il rechercher si ce n'est la justice? Que faut-il pratiquer si ce n'est l'humanité? Mais qui donc paye son billet pour l'insurrection? La condamnation de nos principes, proche du bouleversement, ça fait du mal, hein? Une fleur, un bisou, un chat. Les signes le long de nos chemins de la libération. Et nous marchions juste là. Et nous nous envolions jusqu'à... C'est ça! Tu peux toujours lier les pattes d'un poème comme une bête, ouvrir son ventre à la recherche indéchiffrable d'une prophétie. Le vide est là, qui ferme tes yeux, près du bord meuble de toi-même. Hachoir invisible,